Hacer pequeños cortes en el borde de la hoja. Necesitamos cinta satinada roja, cinta satinada verde, encendedor, tijera, pistola para aplicar silicona, brocheta. Toma una pieza de cinta roja y por su lado opaco hacia arriba, dobla una punta hacia el centro, sin llegar al borde. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro y pegar. La punta del otro extremo, dóblala hacia el centro. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro y pegar. Así queda. En total son 15 pétalos. Separa un pétalo y los demás le haremos un pequeño doblez. Toma un pétalo. Aplica silicona en el centro y pegado al borde. Dobla en dos y presiona con los dedos para que pegue bien. Repite el mismo procedimiento en los demás pétalos. Toma el pétalo que separaste. Introduce la brocheta en uno de sus lados. Aplicas silicona en la punta. Desliza y presiona para que pegue bien. Gira el trabajo y por la parte satinada aplica un hilo de silicona. Enrolla y termina con la punta hacia arriba. Toma el pétalo 2. Y colócalo en el borde del pétalo 1. Con las puntas hacia arriba. Eso hace que la flor se abra. El pétalo 3 va enfrente del pétalo 2. Con las puntas hacia arriba. Desde el pétalo 4 haremos la técnica en espiral. Su centro colócalo en el borde del pétalo 3. El centro del pétalo 5 colócalo en el borde del pétalo 4. Y repite este procedimiento hasta acabar con todos los pétalos. Así se ve por debajo de la rosa. Cortamos la brocheta. Toma una pieza de cinta verde, dobla en dos. Pasa el fuego del encendedor. Corta en forma de la mitad de un sépalo. Hacer pequeños cortes en el borde de la hoja.
y pasar fuego para sellar. En total son 5 sépalos. Pegar por debajo de la flor. Toma una pieza pequeña de cinta verde, dobla en 2. Corta en forma de semicírculo. Sellar con el fuego. Y pegar en el centro de los sépalos. Y para terminar, colocamos los accesorios decorativos en el borde de cada pétalo y sépalos. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!